eisiau bod mewn band rock and roll, meddai Can Edward Aich ac o leia hanner cant o bobl ifanc yng Nghrymych. Beth oedd pwrpas yr Ysgol Roc? Dyma Jim o'r wrc. Wel, i bobl ifanc yn cael cyfle i cwrdd â bobl sy'n wario mewn grwpiau, a i cael cyfle i wario, a posib dechrau mwy o diddordeb gyda nhw yn y byd roc Cymreig. Beth o'ch chi'ch syni fod yna siwr gymryd o bobl wedi dangos diddordeb? Fe ni'n disgwyl rhwng 15 ag 20 gafon ni tua 60 o'r tebion erbyn y diwedd. A oedd yn eitha sioc gyda'r gwir. A beth sy'n dda, dwi'n credu maen nhw gyd yn dod o, wel, llai na 20 milltir o Crymych. Hynny yw, maen nhw bobl lleol. So mae'n tipyn o diddordeb, a dwi'n siŵr fydd yr un ateb yn bob cylch os mae rhywbeth fel hyn yn cael y cynnal. Ond ychydig oriau maen nhw wedi gallu bod yma, ynddo, i ymarfer, i gael hyfforddiant mewn gwirionedd. Ydych chi'n meddwl gallwch chi gyflawni rhywbeth mewn dwyrnod? Wel, so maen nhw'n gallu fod yn seren erbyn diwedd y prynawn fe, ond maen nhw'n cael rhyw blas, maen nhw'n gweld y fath o offer sy'n cael ei defnyddio, maen nhw'n gweld sut mae bobl yn mynd ati ysgrifennu can, y ran mae bob offerin a llais yn wario. Wel yna mynd, ond yn gosgyd i neud e. Hywel Davies o'r grŵp Rocyn oedd yn rhoi hyfforddiant ar y drymiau ac yr oedd digon yn fodlon rhoi cynnig arni hefyd. Aelodau grwpiau Rocyn ail symudiad ac eliffant oedd yn cynnig i cyngor, yr oedd Clive Richards am ddechrau gyda ffatrwm elfennol ar y gitar fas, yn enwedig am fod un disgybl anobeithiol wedi troi mewn. Y 12 bar blues nawr oedd hwnna, efe? Ie, 12 bar blues yn peth sy'n eitha hanesyddol mewn ffordd. Mae'n mynd nôl i'r hen de America. Ie. A patrwm yna oedd y peth cyntaf nes ti ddysgu, efe? Ie, mwy neu lai, ie. Mae'n peth da i ddysgu, hyd yn oed heddi dwi'n credu, i mynd dysgu lan y lawr y fretboard a ble mae'r pethau i mynd ar y fretboard, dwi'n credu yn peth da. Pwy fath o music sydd mewn ffasiwn ar y bryd. Dwi'n credu wedi bod yn llwyddiannus, a gobeithio fydd yn yr un cyntaf o cyfres ar diwedd y prynawn. Dwi eisiau cynnig fod ni'n sefydlu cymdeithas roc lleol, a fod ni'n cael bobl fel Geraint Jarman i sôn am cerddoriaeth reggae, Endaf Emlyn i sôn am cynhyrchu ar y teledu, a bobl edrych ar y wahanol meysydd wedyn yn y byd adloniant ysgafn. Cyn troi am adre, roedd yn rhaid i bob grŵp ffurfio grŵp a chyflwyno can, a'i fi oedd yn gyfrifol am y cawlach yma? Wel, no, ag siŵr iawn.